Mbuo nzuonx nyei daaih lorz biangh lungh gorn faang sic mienc, lungh dorn nyei lorz jienv guaav sic, naaiv maaih naaiv guaav haaix, naaiv lorz lengh daaih, diex zuqc baav ziv div bungx baav lengh, yiem zoih gaengh yiem zoux taaix fuqv i dongh guei nyei, yaac se bungx hnyouv zeiv caux nyic sic camv lengh sic, yie faanv lengh sic mbun, taaix guaav daaih lorz lengh gengh ngaanc daaih lorz gaengh nyunc, maaih guaav cuotv longx buonc jauv lorz muonc haaix, diex fuqv yaac ziv div fuqv yaac waac nyunc daaih baac diex m'sic daaih hoic daaih lorz mengh gengh ziouv, m'sic ndaangc ndaangc ziouv jienv meix ziouv sic naamh fuqv sic longc naamh. Taaix siangx yaac sic hingh. Daaih jiex yaac se jiv sic yuanc zunh tong weic meih. Yie se mengh gorngv yie oix benx caux bun mbuo tov daaih mienh doic, i diex, i diex, jiu baav yaac se, yaac taaix haaix dongh bun mengh yaac se benx Dorngh mengh siangx se nyutc daaih, sienh dongh daaih singx juangc i ziex bungx mengh yiem fuqv dengh gaanv, fuqv laapv la'tengx se la'tengx wuonx, daaih tengx yietc dengh ndongc nzic yaac se caeqv gaaih mengh, yaac se jouh i ziex. Ninh ziangh suonc dongh yaac se yietv ndongc gaax zic jouh ziex hmz lengh, jouh singx mbong sengx nqoi, yaac se yietv ndongc gaax zic yaac se baav wangc, yaac se yietv hlauv baav nqoi fuix, yaac se hiv yaac se gaav biux sou liangx, ninh ziangh yaac se caeqv saanh, yaac se caeqv se, yaac se mbic deix yaac se biux jouh zorqv buov duqv jiex mienh dingh yaac waac yienx hnaauv yaac orn, nzoih zaamv ziangx waaiv zoih zaanc yaac gaengh zuangx yaac se heix se yaac se taav ziangx. Laengz kuv hueic laangh fingx ziangx fiuv hei lorngh dorngx gorx fuqv se yaac se fiuv lungh jiem bung, yaac se jouh yiem yaac se jouh deix yaac se duqv kuv ziangx yaac se zingh nyanc, laengz ziepc yaac se zingh nyanc yaac se jouh loix, yaac se leiz caeqv saanh yaac hiv caeqv se yaac hnaangx, yaac se saanh zoux sienx zuqc jienv lungh yaac se uv, haaix jienv lingh yaac se uv, yaac se jangx zingh yaac se caeqv nzaangc yaac se zingh jangx zingh zingh waaiv jangx zingh saanh. Laengz nziex zengx yaac se nduonx lingh nduonx hingh doix haaix hingh doix haaix taux mongh naaiv yiem ganh zungv sengx, yiem gong buv buv sengx leiz bieqc zeiz daaih ganh taux mongh ganh yiem ganh daaih zuiz nzuonx. Laengz mienh yaac se leiz fuqv gaengh zuangx gorngv duqv liuz, dongh hiaangx yaac se siex dauh, hiaangx siex mueiz, yaac se zuqc gueix maaih zuangx hnangv, gueix maaih siou hnangv, lorz naaiv zuangx, ziouc gueix longc gueix maaih siou, siou yaac duqv siou laengz yaac ziangx. Laengz liuz dangh ziouc duqv cing baeqv baav lingh mueiz ziouc duqv dingc baeqv ndaangc, ziouc duqv dingc taux wuov buonv maanc dorngx mueiz leiz, yaac se caux yietv caux yunh nangh yunh youh zunv haiv jiem yaac naaiv doix daaih yunh nor buoz nyangv yietv ndongc gaax sic, yaac se dingc dingc, yaac se zoux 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 doix, yaac se dingc hnangv leiz, se guv faatv nzuonx fin caux hmeic naaic faatv nzuonx maanc ndaamv mienh dingv faanv nzuonx se mienh dingc yaac dingc doix faatv nzuonx naaiv mienh dingc mienh maanc nzuonx se dingc naaiv, jiex doix faatv nzuonx mouz saa lunx sou yaac se doix yaac se faatv nzuonx. Aeqv, dingc longc yaac se maanc gorx jiex mienh yaac se doix daaih faatv nzuonx mienh dorngx, yaac se dingc yaac se faatv nzuonx naaiv dingc daav jiex aav maanc mingh gorx daav hiav, maanc daav hiav zengx jitv daaih hengx daaih wangc daaih jingh daaih laaix, yietv ninh yaac se jeiv gueix gaax nzoih zaanv siangx waaiv doix zaanc yaac jiex ndau nzuonx mienh dengc dorngx ziemv nzuonx. Yietv buic yaac se ninh dingc daav dangh sic jiex liouh haengh. Laeh Tin-Hungh zaaux faanv deix hungh njoux lungh, Tin-Wuonh yaac se njoux guangc torngv nzaanx. Laeh taux wuonh yiem deix maaih lorngx suiv wuonh haih daaih lorz nzoih suiv torngv liouh. Se duqv gorngv wuonh mbaaux ziv lungh, se duqv gorngv wuonh daaih ziv muonc. Laeh wuonh daaih ziv zic gorngv cietv zoih deix naanc, zic muonc yaac zoih njaaux naanc, duqv zoih ndutv naanc, yaac se zoih njaaux naanc. Laeh ndau daaih daaih dingc zuov daaih gorngv baengv daaih yaac se zoih sic ganh cangv jiv longc hungh liouh horc. Laeh longc hungh liouh horc sox sic lorz se lorz duqv guv hnyangx. Mienh se guv hnyangx, se yaac mienh guv taux, yaac ganh dimv guv, yaac mienh se lorz taux, yaac benx Tin-Hungh, se dimv laangz dimv liuz, youz nyiemc dimv ziangh gorngv yiem baeqc, ziangh gorngv zuqc daaih orn wuonh diuv maengx orn lauz, laeh ih dongh haaix siou bih naamh zaamc, yaac se nduov sic se liouh qiux yaac se naanc fuix, gorngv longc sic ziangh ziangh fuix, se gorngv yungz fingx tuix waaic, sic ziouc qangx, yaac se gorngv taaix yangh zuqc ziux taaix yaac gorngv luoqc maah fuix ziux wuov. Ih mbenc mienv hnangv mingh loh. Taaix yaac maah fuix ziux taaix yaac hnangv luoqc maah fuix jiex. Haiz ndau nzuonx mienv, fuix nzuonx gorngv hinc tongx li muaiz. Ceng sengx diuh yaac yaac longx yaac deix sengx diuh yaac mingh longx diuh yaac se gorngv yaac mingh jaax sic mbuo. Zuiz nzuonx aav loz sic zuiz nzuonx longx sic zuiz nzuonx lorz sic naamh. Sonv naaiv buoz zoih nzuonx waac buoz zoih haaux. Waac buoz zoih haaux gorngv yietc sonv se gorngv waac sic duqv hiaangx. Qi saaux ziangh gorngv qi juoh ziangh gorngv haaux liuz hueix cuotv duqv dongh baamh ziangh. Haaux liuz zengc ceng zongx baac baamh maengc, baac liuz zongx sengx waaiv liuz zongx zanc, se gorngv yietc tengx lengc, se ziangh daav yiem daav zingh, se gorngv ziouc zeiz, heuc leiz ziouc zeiz, zongx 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 zeiz, se daaih. Siang zengc gorngv i zieqv zingh mbuo dauh ung mbuo dauh i naaiv, mbuo ninh nor huaav mingh huaav sin zaangh, sin zaangh mienv maaih zoux duqv hnyouv zoux nyanc, zoux nyanc, mienv nor zoux. Mbuo nor nyanc daaih liuz nor zoux oc. Siang nzengc i zieqv jiv lorh doic faanx, luc faanx naaic, ei njaaux suonc tongx gaax zic siouc zeiz gorngv siang gaax siouc zeiz gong guoqv. baeqv heuc leiz buonc corc baeqv gaaih siangx nzengc oc. I zieqv mingh ndiangx suonc tongx, yiemc ganh baav zingh orn naaic namx caav ziqc baav ziqc loiv luv faanx maengc, jiemh nyanc jiemh seix, i ziqc ziqc nyanc aqv jiemh jeiv bungx hnyouv, zeiv cauv nyic sic gaax ziqc gaax muonc ndaauv siangx. Yaac se gorngv siouc zeiv gong gox song zoqc zeiv deix gauh hnyouv zanc corc caeqv gaaih. Siangx nzengc gorqv i zieqv yaac se yiemc ganh yaac se zengx ziqc naaic lamh caav ziqc, zengx aqv ziqc laaix luv faanx maengc, laaix luv faanx maengc aqv, i zieqv baav sic caax nyic zaangc zengx zorqv hauv, baav sic caax nyic zorqv longx. Yaac se gorngv i zieqv heuc bieqc mongv, yaac gorngv heuc zeiv mongv zeiv, yaac gorngv se zeiv aengx jouc singx yaac se nzoih henc. Yaac se gorngv siangx dangv gaav zuqc baeqv daaih gorngv yaav hiv, siouc se gorngv yaav buoqc, gorngv faanx corc caeqv gaaih caeqv daaih gorngv yaav hiv, caeqv se yaac hnaangx. Maiv kaux mangc gorqv yiem gong buv fuv sengx la'eix mbuic daic, yaac se gorngv maiv singx la'eix mbuic daic gorngv daaih gaax ziouv jiem. Daaih mi'aqv. Fai maah. Fai maah. Fai maah. Ziouv jiem yaac se yietv longx gaav ziqc gaax mangc gorqv ndaauv siangx. Dorh daaih ninh buatc jienv daaih. Gaax muonc ndaauv siangx yaac se gorngv dongh gorngv aengx guaav mangc gaax mv dongh. Mv dungx gaax mv dongh hmz. Naamv haiv faix gorqv huaav weic gorqv baav haiv, baav gorqv gorqv huaav weic baav haiv, baav bieqc gorqv longc buonc ziqc ndienx aqv, longc jomc ziqc ndienx, hlo ziqc haiv, longc jomc gorqv ziqc ndienx yaac se daaih ndienx yaac se ziouv jiem gaax muonc ndaauv siangx hinc zongx liz noic, baac ziouc dorh mienh dingc feix ziepc nyienz hlauv, cingx daaih sai longc sic nyanc naamh mienh liuz mbenc liz nyanc mv torv caanv. Liz nyanc gorqv torv caanv naaiv sai longc gorqv jiex mbienc diqc maac dongh zong huaav benx bieqc zongc, bieqc zongc gorqv huaav benx ngorc maux lorqc daaih nyouc nyouc nyienz nyienz, mienv muoz daav porc nyanc sengx, yaac se gorqv mienv muoz daav porc gorqv nyanc sengx, yaac se ziouc jiemv yietv buic gorqv i zieqv, yietv buic i zieqv, yietv zuqc gorqv i buv samx njoux ziqv jiem. Hnangv taux i zieqv siangx nzengc gorqv i zieqv luv luv suonc tongx gorqv luv luv faanx maengc, yaac se gaax liz zongx sengx nguaaiv liz zongx zaanc, ziepv lengc yaac se gaax ziqc gorqv ziouc zeiv gong gox zongx zongx seix deix hic liz faanx corc caeqv gaaih. Siangx nzengc gorqv yaac se ndaaih siqv zuangx, siangx nzengc gorqv i zieqv gorqv mienh hatc hnangv i zieqv, gorqv mienh yaac se gorqv tengx lengc i zieqv div lorh zanc zanc, div lorh faanx maengc lorh ndaauv zongx muv maux juov haa mouz haaix. Ih siam yaac se zanc gorqv nyaanh teiv zoux lauz, yaac se maiv yiemc ganh nziev goiv, yiemc ganh gorqv nziev goiv, yiemc gong ndongv nziv, yaac se gorngv dorh jienv zuqc se juv jienv horqc dorngx dorc mbaav jaav jouv, diuv waac jaax nyei liuh lorz zunh zeiv daav diqc maiv yiemc ganh zeiz ganh hiuv muaiv, zanc faanx i zieqv siv faanx gorqv hanc zoih i zieqv i zieqv baav doz, tengx jaax gorqv aapv doz i zieqv baav mengh gorqv tengx jaax aapv juov haa, yaac jaax aapv haa muonc gorqv juov haa gorqv ceix zaangv zuangx zongh gorqv nzengc maengx laeh. Zorqv zinh yaac bun maengc zinh sai hnyouv zinh, zinh maaih jaax seix nyungc daaih zinh jomc. Daaih yie waac nyeic gong-zoh loz guon zengx faatv biaux hoz zaah lorh taux seix fiev meix jiem ndoh yie se daaih daic taaix yiem taaix yaangh, taaix baeqc yaac se fingx dien, mienh mienh yaac se maaih zaangh dangx yaac se yietv longh yaac se jaax-ziouv. Nor mbuo yaac se oix daaih yietc longx yaac se jaax-ziouv naaiv mbih mbenc yaac se hlih lih faam tor yaac se caengx gaav go fih zouv jaa-fin maengc dien ziepc fingx waaiv guaav qangx saan, hieh saan yaac se guei longc jienv duqv yaac se guei ndaangc zuqc zeiv yaac se yaac nyienh yaac se mouc duqv kaux mouc. baav dingh zueih dingh fuqv dingh horpc njaanh nyuonh zueih camv, baav dingh zueih mbaanh nyuonh zueih dinv. Yaac se yietc sic yietc kaav leih eix sic naamh buonv sin daauh zaangc yaac se yietv dongh gauh ziux. Jaa dangc yaac se buo weic fih zouv yaac se gauh dien. Yaac se him li faanh tor yaac se caic gaav mengh tien zuqc zuonx maaiz guaav jaa saan caeqv saan yaac hiv, caeqv sengx yaac haih. Yaac se i bungx yaac se hungh hnoi cin ninh mangc duqv benx ziangh. Yaac se haaix diuc suiv louc dongh daav baac yaac nqoi siouv zipv haic, nqoi siouv zipv lorz nyaanh zinh yaac se jiex nyei jiex sic ih daaih caux diepv yaac se naaiv siec cie. Longc lienh yaac se nzoih maa siec cie siec diuh 125, siec cie siec diuh, siec cie siec diuh, 36 jiu norqc biangv seix mungc daaih mienh mienh daaih daaih yaac jaax yaac se naaiv yiem jaax zipv laengz zipv sai. Yiem mienh ih liuz jiu norqc yaac se yietv mengh dongh daaih sai yaac sai diev zienh baac guaav dang. Hlo doic biei faam zaangc njaaux zong njaaux jouh tien jouh diuc zauv si zauv biux yiem njaangh yaac se sai biux i mengh. Yaac se ndongc nzic yietv zieqv ih daaih leiz faix hnyangx yaac se naaiv faix jaiv mengh sai. Nyei zieqv ih daaih naaiv yaac se naaiv leiz se faix ziuh hnoi ndaangc yaac se mengh si. Yaac i mengh ndongc nzic daic jaa gorngv zorc ziuh jouh zorqv buoqv. Yie mbuo yaac se ziouc tong, ziouc baav ziouc tong jangx mengh jangx jiu norqc yaac se zuqc zeiv yaac i mengh ndongc nzic yiem njaangh yaac se zuqc zeiv. Sic sic maaih mengh nqoi siouv zipv laengz nqoi siouv zipv norqc yaac se zuqc zeiv yaac zuqc jangx zic. Yie sie guei gorngv njiec maa guei weic weih en zoux siouv yaac se naaiv zoux se fu'jueiv jaang, yaac se jaax-fih lov maaih mengh zingh dingx yaac se jiu tien jiu dingx jiu dingx dingx. Zaux si yaac hiv yaac sic yaac kaav zaux biux yaac se yiem nyaah zaux biux. Ih bungx sic naamh camv ciqv, ih bungx sic naamh yaac se sic naamh biux lorqc. Camv ciqv yaac se corc yie yiem ziqc se nqoi siouv zipv laengz nyaah zinh jienv cing nyic jaax longc zinh, naamh duqv mingh yaac daaih bieqc yaac zinh bun daaih dorh bing faix maaz daaih laangh oix daaih yaac se jouh ginx yienh yaac daaih bieqc zaux siangx oix sou. Yaac se se gox gauh ziv siang hlaax dongh loz gong taaix zouv gauh sien. Yaac se loz feix maaic nzuqc bun zaangc ndorh bun ziv yaac se gox waac gox jaax zaangc maaic zienh bun siev maiv baav horc zienh mi'aqv. Zeiz mengh zeiz mengh yaac se naaiv mbaeqv se gox gaaih yaac se yaac diuv yaac naaic yaac se diuv yaac yietv zeiv yaac se daaih seix yaac seix yaangh yaac seix yietv ndongc. Zeiz mengh zeiz mengh se gox weic sic daav daav weic sic, weic leiz daav daav weic leiz se gox daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziepc nyeic cietv camv hnoi gox ziepc zuqc hnoi. Zeiz mengh zeiz mengh yaac se seng guoqv yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv dorngh daaih leiz sic leiz bun duqv daav dien zong zorqv bie nyutc waac zorqv ndiev jaa dien. Li tien daaih faam siec sic baac ndaangc weic ndeic se longc sic weic jauv daaih dien bun dingc bun yaac daaih bun bun gauh zaaix sic njiec wuonc njiec sic zieqv daaih cien beng maanc hlauv. Zeiz mengh seng guoqv yaac se faam dangc yaac se naaiv mbaeqv yaac se buo weic zieqv zouv jaax yaac se faam corc seng gaaih yaac se naaiv yaac biuv yaac haamh biuv yienx yaac se yietv zeiv yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietc se yaac sic sic yiem yietv yaangh yaac se yietv ndoqc yaac se zeiz mengh zeiz mengh seng guoqv yaac se weic sic daav daav weic sic daav daav seng guoqv daaih yietv daaih daaih faam cien camv horc fongc sieqv tungx zauv siangx tien weic sic daav daav weic sic weic leiz daav daav weic leiz seng guoqv daaih yietv daaih nyeic daaih faam cien camv horc fongc sieqv tungx zauv siangx tien deix nyutc daaih orn nzienh linh weic siangx saa faatv caaix hnyangx sic. Zeiz mengh zeiz mengh seng guoqv gaax lic zouv sengx waac lic zouv saa zouv weic saa mengh zouv sengx daaih jaa yaac se seng guoqv yaac haamh yaac se yietv zeiv yaac se sic nyungc sic njaangh yaac sic yietv zeiz mengh zeiz mengh seng guoqv daaih daav weic sic weic leiz daav daav weic seng guoqv daaih faam daav siangx tien deix daaih orn nzienh linh youh sic daaih biauv yiem sic Laaix hlau dangh seng. Daaih biauv in sic, sic hnyangx jin mbiec lorz sic mbic mbeih jiex liangx biauv. Daaux aqv, ciang yaac se dongh aqv, sic i mbeih aqv. Mbanc yaac se mbeih aqv, mbiaangx biauv nyic ziqc i wuonh in nyic ziqc. Bung yienx mbeih yuonh naaiv zuonc yaac se caaix naaiv nyic baac. Lorz sic faanx, lorz sic faanx, faanx sic faanx, deix nyangv dangh yie se bung caux, zaux siangx zaux, san sic san tien, auv tien jin zic i baaux daaih dingc, yie se seng jaax, yie se tov zinx, yaac cien yaac se tov zinx. Mbeih se mbeih hiaangx njiec singx, zaux siangx singx horv fongx hinc ziv, fongx hinc yaac se tov ziv ziv in zaih. Mbeih youz in nyaanh jiex dorngh zuqc yie baac siqv yie ganh yaac se mbeih youz in nyaanh cai nyic dangh nyic gong caux, zaux sux siqv zaih mbeih yaac se wangc siangx faanv hiaav mbeih sic yiec lorz sic nyic, yiec liangh yaac se mbeih jin naaiv in mbeih gong hinc. Se lorz siex nyic daaux, daaih siangx fongx hinc, qangx siou waac zaaix baaix siangx yienc jin ziv nganv naanc daaux, daaux sien guaax sanv, douh mbeih weih nganv sorv baauh binc nganv jaax ziv ziauv faanx siouc fongc ziv, mbeih maaih siex faanv hiaav daaih naanc siauv ni horc jaax danv zunv siex, wangc nganv yaac se mbeih wangc faanv hiaav gueiv mauz mienh, yaac se mbeih yaac se sic yiec, lorz sic nyic jiex liangh jaax siex. Gong-zoh goiv dangv goiv mangc goiv sou yaac se goiv zorngc, goiv siex yaac se naaiv goiv yuonx, goiv duqv nyanc zingh hlo mangc dorngc hnangv oc. Suiv dorngh muangh muangh, jangv hnangv jienv weic, hnangv jienv weic, kaux mongc ciangh saang sic mbuo tingx ngorc ndaix nzic horc saeng ninh zoux guav zingx joux wuonh lingc, ciex zong lingh daauh ziangx siangx dongh se tien ndengh lingh noic aqv, nyutc daaih orn njiec, yaac se caeqv caan caeqv sengx oc, yaac se zingc zeiv mienh mienh maaih ceix singx maaih meih nyutc daaih duqv jomc nqoi suqv jaax zingh yaac se mouc saam mouc soux, goiv baqv goiv mangc goiv sou goiv zorngc goiv biuv goiv yienx yaac se nyanc zingh mangc dorh hnangv orngx suiv dorh muangh muangh, yaac se dongh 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 dunh yuonh dongh leiz jiex cengx jaax fin-saeng leiz fin-saeng, tingx ngorc ndaix nzic yaac se yaac se naaiv siex zong yaac se lingh laatc zaav ziangx tien ndengh daaih orn njiec, caeqv saan caeqv sengx maaih guanh ciang yaac se mienh mienh maaih buonc singx nyutc daaih duqv jomc goiv baqv goiv mangc goiv sou goiv zorngc, geu norm i cie longh linh nzoih daaih yietv cie tipv zaangc, yaac se ceix jaiv mbiaangc biu yie haangh biu yienx yaac se yietv zeiv yietv cie tipv zaangc naaiv yaac se mbiaangc siex siex yiem siex yaangh yietv i cie longh linh nzoih maa i cie i diuc yietv baeqv luoqv ziepc faah ziepc dangh duqv mingh ziangh dangh duqv yangh jauv yaac se lorz haaix taaih yangh dorh bin yungh daaih maaih yangh jauv goiv baqv goiv mangc goiv sou goiv zorngc yietv ceix diex wuonh sou zaux siangx tien ndengh aqv. Yie ziex nyei leiz an camv leiz. O, biaux mbatc, biaux mbatc, daux baac gamh hoic duqv sienx, baac gamh hoic duqv sienx, biaux mbatc, biaux mbatc, daux baac gamh, daux hanc, daux hanc, orn, sueih dorh mangc mangc duqv dongh mouc longc dorh jaax yaac tinx siou haaix yietc leiz kaux, baac sic mbuo sic ngorc ndaaix jiez gorx caeqv gaaih mbuo sic. Zinh ndie guai faaux. O, baac ceng dongh ndie gorngv gong zoh zaamc zorqv ceng, ceng maa zaux ceng orn. Sic nduov ndaauv ceix yuonh ndaauv nzaac himv, sic gorngv ndaauv ndaauv zaauv sic, zaauv biouv gorngv zaauv njien aqv, zaauv siev, ziangv dienx deic, ziangv dienx deic. O, baaix ceix naamh ndienx gong zoqc naamh zorc deix, naamh zaauv sic orn, nduov ndaauv ceix yuonh ndaauv nzaac himv, sic gorngv ndaauv ndaauv zaauv sic, zaauv biouv gorngv zaauv njien aqv, zaauv siev, ziangv dienx naaiv njoux, ziangv dienx njoux. O, baaix ceix naamh ndienx zaaiv ndienx gong zoqc zaamc zorc baac, baac naaiv zaauv baac orn, nduov ndaauv baac yuonh nzaac nzaac himv, sic ndaauv ndaauv zaauv sic, zaauv biouv gorngv zaauv njien aqv, zaauv siev, ziangv dienx naaiv, ziangv dienx ndorngc, ziangv dienx ndorngc. O, baaix ceix baac ndiev gorngv gong zoqc zaamc zorc aqv, naaiv zaauv haac orn, nduov ndaauv yuonh nzaac nzaac himv, sic ndaauv ndaauv zaauv sic, zaauv biouv gorngv zaauv njien zaauv siev leiz, ziangv dienx naaiv njoux, ziangv dienx naaiv njoux, ziangv dienx njoux. O, baaix ceix zong ndienx gong zoqc zaamc zorc haac mbaangc, mbaangc zaauv mbaangc orn, nduov ndaauv mbaangc yuonh nzaac nzaac himv, sic ndaauv ndaauv zaauv sic, zaauv biouv gorngv zaauv njien zaauv siev leiz, ziangv dienx naaiv ndorngc, o, ziangv dienx loz ndorngc. Zuqc biouv yaac se baac nyouc biouv baac nyouc, sic dorh biouv ziangv dienx njoux, zuqc biouv baac yuonh biouv baac njoux, biaav zuqc biouv baac zengx biouv baac zengx, zuqc nyouc daaih biouv ziangv dienx nzengc, zuqc biouv baac nyouc biouv baac nyouc, sic dorh biouv ziangv dienx njoux, zuqc biouv baac yuonh biouv baac yuonh, sic dorh biouv ziangv dienx nzengc, zuqc biouv baac lorngc biouv baac lorngc, sic dorh biouv ziangv dienx njoux, zuqc biouv baac sic sic siev, se baac guangc dongh sic biouv nzoih, O, yie se maiv dorh hiv faanx faanx, dongh ceng zaux sic yaac zuoqv mbienc, dongh naanc zienx baav nqaai zienx naamv o, nzuonx zaux i waanc doz mienh mbienc, zaux sieqv sic bieqc benx kuaaiv jienv o, yaac yauh nzuqc sic jauv liemh doz. Taux zuqc yaac nqaai baav nqaai nziv weic nqaai nziv leiz, jiex liangx nyuoqc jiex liangx. O, yie se maiv gorngv hiuv youh, zaux sic zaux biouv jaax dienx youh, zaux sic zaux biouv zaux siec zaux doz tien ndorngx noic, song sic song biouv song doz nyungc zaux zaux. Zaux se maiv gorngv hiuv lienc lienc, wuonh sic wuonh zorqv siang sic pienc, wuonh sic wuonh zorqv sic pienc, sic pienc hiuv song sic song biouv song doz nyungc waangc mbienc. Mbaeqc ceng cing horc nyienc doic zaux biouv, ceng daaih horc nyienc doic zaux ziangx. I bungx zinh lungh zinh hlaax zeiv zeiv hlaax zinh buoqc maaih siou naaiv buoqc maaih yaac se siou norqc zinh zeiv zeiv horh yaac se faah daaih yaac se yietv dongh ga'ziex yaac se naaiv mingh benx ziouc zaax se heuc leih faanh corc sengx gaaix san weic cien zungv ga'sien heuc leih faanh corc sengx gaaix mengh tien jiez donx maaiz guaav jaax saan hieh saa guei lungh cien zungv yaac se zinh zeiv nyanc zinh daaih i cie yaac se i diuh yietc baeqv nyic ziepc buonc i cie i diuh luoqc ziepc buonc tipv sou tipv zorc tipv yiem yaac se tipv siex yaac se naaiv mbaeqv mbiaangc siex siex yiem siex yaangh yaac se yietv ndongc yaac se goiv baav goiv maaz goiv sou yaac se goiv zorc zinh zeiv nyanc zinh dongh lienh nzoih maa nyutc daaih zinh dongh mienh mienh yaac se buoqc maaih yaac se siou laengz siou laengz siou norqc yaac se wuonh sou wuonh zorc liuz yienx yaac se yietv zeiv aqv yaac se goiv mapv goiv maaz goiv sou goiv zorc tipv biuv tipv siex tipv yiem yaac se nyanc zinh lov mangc dorc hnangv orv zuiv dorh muangx muangx yaac se naaiv nyutc daaih hungh jung yiem njang singx siou gong nzoh yiem njang sai fingx dorh mingh dongh leiz qiex ceng yaac se ziangh fin-sai leiz fin-sai guaih gorngv fin-sai tengx ngorc naaiv nzingx yaac se zieqv tiqv mienv muc maaih mapv yaac se zoux yaac se zieqv tiqv zoux ninh ziouv maah yaac se naaiv mbaeqv yaac se maaih siou laengz domh nzoih nyanc zinh domh nzoih nyutc daaih gong zoux siou laengz gorngv zeiz yaac se siou laengz daaih yietv zuqc hiv yaac se daaih yietv siou laengz yaac se daaih nyic zuqc hiv yaac se daaih nyic siou laengz daaih faam zuqc hiv daaih faam zuqc hiv yaac bun yaac jaax siang seix nyutc daaih gong zoux yaac se yaac se wuonh sou wuonh maiv baav goiv maaz goiv sou goiv zoux yiem jaax jiex daaih hov daaih yaac se yuonh sou tien wuonh hnangv yaac se naaiv mbaeqv nyutc daaih yaac se orn dien aqv. Yaac se caeqv gaav yaac fiuv yietv haac fiuv yienx yietv zeiv, yaac se siex yiem siex yaangh, yaac se yaangh siex yiem. Goiv baav goiv hnaangx goiv siex siex siex, tipv zoux tipv zorc, i ndie i ndie, baav zien se baav hnaangx, li li lienh lienh weic weic zoh zoh, jaax sienx dengh, jaax sienx dengh, zoux sienx zoux maaz zoux zoh fuqv zoux seix zoux zoh nyuv waanc ndeic, jaax sienx i hoic fongc doz, guv ngorc haac gaaix ga'zih daaih zih si jih daaih horn nengc. Zungv gaax zungv sengx gong zoux aqv, zungv gaax zungv ziouc zungv yiem aqv, zungv sieqv zungv nyauv, goiv baav goiv maaz goiv zoux goiv zorc tipv biouv, tipv biouv tipv sieqv tipv yiem yaac se ngaanc i cie i liouh yietc baav nyic hnaangx faam hnaangx baav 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 naaiv lienh lienh. Maiv lueic lueic zuqc zuqc ziangx naaiv, zungv ngaaz biouv deix zungv yiem zungv sieqv zungv baac youc, baac deix zieqv tiqv hoic fongc doz, guv ngorc haac gaaix ga'zih daaih zih si baav zinh ziouc baav zinh O, siang gaaix maiv songx aqv, sieqv maiv songx aqv, biouv songx, yiem songx, guanh, dingv guanh guanh, zong, yaac zong yaac se saeng gaaih jaax fiuv yienx cangx fiuv jaax yietv zeiv, yaac se guai baan guai maanc guai ziqc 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 naaic zienx, longc zienx, longc zienx, yaac se baan, i ziex i youc, baa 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 zienx ziqc baa maanc liqc liqc lienc lienc, lueic lueic soqv soqv siangx zienx maa muonc siangx zienx muonc, zong zienx zong maa zong doz guv guanh zienx, zong biouv zong sienx maa zong yiemx zong sieqv zong doz nyungc waac muonc, waac zienx siangx, ziepc tiqv hoic fongc doz, ngorc haaix gaaix gaax ziqc daaih ziqc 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 daaih zunc nduoc wangc zienx zienx Youz ziqc gaaix zong biouv zong sieqv zong yienx gong doz li guanh naaiv gorngv li guanh horngc, zong guanh ziqc nzuonx zong, nzuonx zong yaac se mbeix aqv, caeqv jaiv mbiaangc biuv yienx hnaangx biuv yienx yietv zeiv, yaac se mbeix mbiaangc aqv, mbiaangc sieqv sieqv yiemx sieqv yaangh mbiaangc sieqv yienx doz, guai baan guai maanc guai ziqc zien ziqc ngaanc dienx, longc dienx guai maa, ndouv sieqv ndouv ndiouh yienx baav i saam faanv ndouv se luc saam faanv, saam saam luc faanv zien ziqc baav maa liqc liqc lienc lienc aqv, lueic lueic soqv soqv siangx zienx lorngh, siangx zienx lorngh, zong zienx zong maa zong doz guv guanh dienx, zong biouv zong sieqv zong yienx zong doz nyungc waac lorngh, siangx, mbeix ziepc tiqv hoic Seng jaax yaac se sic mbuo huaax, yiem buo yiem jaax yiem nzauc yiem nzengc siang sic. Huaax, weic lorz leiz guoqv ga'ziex siang-hiaangx, fuqv nzengc nzox guanc, zaangc ndorngh tuv div ziqc zaeqv longc saanc, zongx waangc zongx ziangx saamv nyic sienx guv sieqv meih baav horc oc sienx niangx. Yaac horngc sengx zorngx mbeih duqv yongh hoc, duqv lorz yongh hoc yienc mengh, ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv caix gaax aqv, mengh sic dongh tengx ndaauv siang oc, juoqv hnaangx oc, gorngv mbeih dongh tengx ndaauv siang laapv faanv oc, ndaanc gorngv gaax dorngc jiex haaix lungh ndaauv. Mingh laapv faanv ndaanc mbeih nzic muoz, liouc laapv liouc faanv ndaanc, lic nueiv eix laapv lienh oc, ndorngx huv. Weic lorz leiz guoqv yietv ndorngx saanc ceng mbeih zengx mengh uc zaanh, daaih duqv lengh sic lengh buv duqv daaih tien nzuonx zorqv bienh nyunc waangc, youc bienh seix ziqv zorqv ndienc oc, gux guonh, youc ndienc oc, gux leiz, zaamc ndienc lengc waangc ziangh tien, liz tien daaih faanv aqv, sienh sic baac ndaanc, lueic ndengh luc sic luc sueiv jauv daic, gux zaanh, tien fuqv div fuqv yangh ganh sueih fuqv oc, gong nzox, gamh zaaih sic yiec gamh zaaih sic mbuv wuonc nzienh sic zieqv daaih doqc jiem njoux, cien bengh maa maa buv luc zongh bengh yaac horngc sengx zongx mbaeqc duqv yongh oc hoc, doqc lorz yongh hoc, yaac mengh ndongc nziv caix gaaiv mengh sic nyeic gaax ndaaiv nziv dongh tengx ndaauv siang oc, laapv faanv oc, ndaanx. Liuz laapc faanx ndaanx mbaeqc nzih muoz oc. Liuz laapc liuz faanx ndaanx liuz nueiv laapc guanh oc tengx. Mingh laapc guanh tengx mbaeqc nzih muoz liuz, laapc liuz faanx ndaanx liuz nueiv mbaeqc saah laapc guanh oc tengx. Hu, henv, weic lorz liuz guoqv horpc forng aqv, ceux douz caeqv gaaiv mengh si, hoic ndaanh diemh bengh kenc morc si liangx saah mengh ndongc nziv gorqv si yiem yaangh si mbuo leiz daaih cuqv buonv oc nyic si. Yaac horngc senx zong mbaeqc duqv yongh hoc duqv lorh yongh hoc yienc mengh ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv caeqv gaaiv mengh si. Nyeic gaax ndaaiv nziv dongh tengx ndaauh siangx oc laapc faanx oc ndaanx. Mingh laapc faanx ndaanx mbaeqc nzih muoz oc. Liuz laapc liuz faanx ndaanx liuz nueiv laapc guanh oc tengx. Hu, henv, weic lorz liuz guoqv nguaaiv liz muonc guienh. Muonc doix muonc hinc 12 zih zienh dongh zaangv diemv caax oc lorngx guanh. Buonv faang div ziv buonv dongc aqv miuc waangc. Hnangv yaauh sieqv ong fuqv muoz sieqv daaih daaih waangc lueiz miaux. Sieqv zingv guv wuoc huaav sieqv meiv wuov sien siauv niangx saax hauv ndongc nziv guanv hauv nyeic lorngx. Hauv saanx hauv leih ziv laangh ziv liouc wuonc laangh wuonc liouc fou songv guv aqv yuonh siauv yaac horngc. Se zong oc duqv yongh oc hoc, doz lorh yongh hoc yaac maengc. Nyeic gaax ndaaiv nziv caeqv gaaiv mengh sic dongh tengx ndaauh siangx oc laapc faanx oc ndaanx. Mingh laapc faanx ndaanx mbaeqc nzih muoz oc liuz, laapc liuz faanx ndaanx liuz nueiv laapc guanh oc tengx. Hu, henv, weic lorz liuz guoqv nguaaiv liz siangx gaaiv hoic tien. Laapc diqc oc buonv guv aqv daaih waangc ndaangc. Caa sengx oc guiangx fuqv aqv lengh waangc jaux tien. Lueiz zuqv lueiz lengh daaih waangc. Liuz gaax mbenc dangv mbenc dengv korngx hi yongh zengx daaux guangc oc qienx longx. Jangx jiex waangc muv niangh niangh waangc nzoz. Tien ziangx waangc nzoz diqc ziangx youz cie dapc cie fuqv hi sieqv meiv jiem sienx hongh sienh oc siouv sienx oc niangh niangh. Baac gaaix kaav gaaix daaih waangc horngc sengx zong mbenc duqv yongh oc hoc, doz lorh yongh hoc yaac maengc. Ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv dongh tengx ndaauh siangx oc juov aqv laapc faanx oc ndaanx. Mingh laapc faanx ndaanx mbaeqc nzih muoz liouc laapc liuz faanx ndaanx nor, liuz nueiv i laapc guanh oc tengx. Hu, henv, weic lorz liuz guoqv nguaaiv liz haaix gaax saanh maengx yungz nzoih tuv div yungz hiuv guv mborqv feix saanh. Daaih ziv daaih liuz sienx guv laengh ndaanh tuv div baav zaax lorngx guonx. Cuotv ndaauv tuv ziv cuotv gengh loh nyienz jiemx gaangh taaix suiv gorx waac saanh tongx. Ceng ziouh suiv ziouh ndaangc zengx muoc zengx duqv muoc zic zengx. Yietc liouh gorngv sueiv oc daaih siex oc lengh saanh. Yaac horngc sengx zong mbenc duqv yongh hoc doz lorh yongh hoc yaac maengx. Ndongc nziv nyeic gaax ndaaiv nziv caeqv gaaiv mengh sic tengx ndaauh siangx oc laapc faanx oc ndaanx. Mingh laapc faanx ndaanx nzih muoz liouc laapc liuz faanx ndaanx liuz nueiv laapc guanh oc tengx. Hu, henv, nyaam aqv buonc aqv buonc weic mbaangc faang dangx yietc ndongc gaax ziv jiem nyaah jiem sic. Naaiv leiz sic ziex guaav saauv guaav hnangv naamh nzic zic nyanc. Ziouc se faaux siouc ci zong ziangh maa sic ziex guaav hnangv daaih naamh. Siou ninh gaax muonc oc, ndaauv siangx leiz-loix. Yaac se fangx dangx sanh weic sienh zuqc gaax sienh heuc leiz faanx corc. Ceix gaaih oc mengh tien, diex duonx oc, yaauv ndoh, muv ndoh, ciangx sanh, yietc sanh, gueix luoqc sienx zuqc aac, gueix ndaanh weic loix. Luqc ciangx jouh, naanc jouh, nyic jouh, hengh jouh, wangc jouh, guienh jouh, zeqv jouh, dangh fong songv orn huv ndoh ciangx ceng zorc ninh nzoih nzoih nzaeng nzaeng gorngv faanx oc, ndaanc huv henc. Konx nyei wuov. Nor hoc haaix doh mbeix ngaanh gorngv mbouc lov, guqc nyaah lov wuov, gormx maah. Gorngv joux waaic la'kuqv nyei, wuov nyungc gorngv waaic la'kuqv naaiv mbuo nyanc camv haic oc. Taux mbuo zoux loh. Yietc sengx mengh gorx hieh faanx faanx, guanh caanv saanx weic gaax sienx caanv ndaanh saanx. Soqv gorngv yaac se gorngv sic minh mbeix ciangx sin soqv guanh siangx ov soqv soqv guanh siangx gorngv ciemv ndaauh ciemv mueiz gorngv nzenx duoh faanx. Gaax ziqc siaac hiaangx fuqv nzeix zuangx dorngh oc loz ong. Daaih zouv zuangx horngz aac gaax sienx m'longh feix maengx nzox guanh. Zaah ndorngh tuv div loz ong aac zongx waangc zongx ziangx oc. Saam nyic Sienh guv sieqv maaiz orv baav horc sieqv niangh yaac horngc se zoux oc duqv yongh oc hoc doz loic yongh hoc yaac maengc ndongc nzic oc nyeic gaaix ndaaiv nzic dongh tengx caih gaaix mengh sic nyeic gaaix ndaaiv nzic dongh tengx ndaauv siangx oc dengv ciemx oc ndaauv mingh dengx ciemx ndaauv mbe wuonv nyei la'saan njoux bun mingh waac daaih nanv cim mbe. Mingh dengx ciemx ndaauv nzic muc liouc dengx liouc ciemx ndaauv nzic yaac yuonc. Cien nienh maanc doic oc baav cien oc lienc. Dangh gorngv mv haiz benx hiuv giex la'qamv gorn mi'aqv. Se zoux mbe duqv yongh oc hoc duqv lorz yongh hoc yaac maengc yaac se ndongc nzic nyeic gaaix ndaaiv nzic caih gaaix mengh sic dongh tengx mbe dengv ciemx oc ndaauv ciemx ndaauv mbe yaac duonx oc saan yaac oc duonx ciemx mueiz oc yaac heuc guaiv yaac leiz hieh saan mbe duonx gueix hieh saan aac luqc sienx zuqc gorx gueic sienx zuqc aac ndaanx mbe cien nienh oc maanc aac sienx zuqc aac ndaanx cien nienh maanc doic oc baav cien oc lienc mengh tien diex duonx oc maanc cien oc nienx yaac yaac gaax saan aac saan baaux oc zengc cien lienc maaiz guaix oc longx nyanc oc dengc maaiz guaix mbe cien lienc aac gaax saan mbe weih ndaauv nzuonx zongc yaac siang sengx oc zorqv zengc oc maengc biouv maa weih ndaauv nzuonx aav haaix oc youh gorx zinv zueiz hnaangx hlo henv weic lorz leiz guoqv yietv ndorngh saan cei zengc mengh guv zaanh daaih doz laengz sic laengz buv aac duqv daaih tien cuonh zorqv bienh nyunc waangc youc bienh se ziqv zorqv ndienh oc guv guonh youc ndienh aac guv leiz saamv ndienh oc lengc waangc ziangh tien mbaeqc li tien oc da'faanh aac sienh sic baac ndaanx lueic ndengc oc luc sic luc sueiv jauv daic guv zaanh tien fuqv div fuqv yangh gaanh suiv fuqv aac gong nzoh gamh zaih sic yiec gamh zaih sic mbuo wuonx nzienx sic ziouc daaih doz jiem jouh cien bengh maanc mauz buv luc zongx bengx yaac horngc seng zongx mbeih duqv yongh oc. Yaac se ceu douc yaac se caeqv gaeqv mengh sic hoic ndaamv diemx bengh kin morngh sic liangx saah mengh ndongc nzic gorqv sic yiem yaangh sic mbuv leiz daaih cuqv buo nyic sic yaac horngc seng zongx mbeih duqv yongh oc. Doz lorz yongh hoc yiem maengx Ndongc nziqc nyeic gaax ndaav nziqc cai gaaix mengh sic dongh tengx ndaauv siauv dengv ciemx oc. Ndaauv ciemx ndaauv aav yaac duonx mbe saanc yaac duonx ciemx mueiz oc yaac heuc guaix yaac oc heuc hieh saanc duonx gueix mbe hieh saanc aac luc sienx zuqc gorqv gueix sienx zuqc aav ndaanx cienh nienh maanc doic aeqv, baav cienh oc lienc mengh tien diev duonx maanc cienh oc nienc yaac yaac gaax saanc saanc baac zengc jiex liuz nguaaiv guaix longx nyienc oc dengc nguaaiv guaix mbe cienh lienh aav gaax saanc aav weih ndaauv nzuonx zongc yaac siang sengx zorc zengx oc mengh biux mengh mbe aapv zoih nyunc wangc aac ndienx wuonh sic daaih sorc oc zongx guonc oc saaux huv huv doic cienh lienh mbe weih ndaauv nzuonx aav haaix youh gorx zinx zueiz haangh huv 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 aac henv weih lorh leiz guoqv nguaaiv liz muonc guienh muonc doic muonc hinc ziepc nyeic zih zienh dongh zaangv diemv caax oc lorngx guonh buonv faah deix ziv buonv dongh oc miuc waangc pin ngaanh sieqv waangc fuqv muc sieqv daav daaih waangc lueic miuc sieqv zingv guv daaih waangc mbuo huaac sieqv maiv oc mbuo sieqv naaiv siou niangh saa haux ndongc nziqc guaanv haux oc nyei lorngx haux saanc haux lengh ziqc laangh ziqc liouc wuonc laangh wuonc liouc fungx sungv guv aav yuonx siau yietc horngh sengx zong mbe duqv yongh oc hoc duqv lorh yongh hoc nyei mengh ndongc nziqc nyeic gaax ndaav nziqc cai gaaix mengh sic dongh tengx ndaauv siau dengv ciemx oc ndaauv ciemx ndaauv yaac duonx mbe saanc yaac duonx ciemx mueiz oc yaac heuc guaix yaac oc leiz hieh saanc duonx gueix mbe hieh saanc aac luc sienx zuqc oc gorx gueix sienx zuqc aav ndaanx cienh nienh maanc doic aeqv, baav cienh oc lienc yaac yaac cienh lienh gaax saanc weih ndaauv nzuonx zongc yaac siang sengx zorc zengx oc mengh biux mengh aapv zoih mbe nyunc waangc ndienx wuonh sic daaih sorc zongx guonh oc saaux huv doic cienh lienh mbe weih ndaauv nzuonx aapv haaix youh gorx zinx zueiz haangh huv huv henv weih lorh leiz guv nguaaiv liz siangx gaaix hoic tien lapv div buonv guv daaih waangc ndaangc caav sengx biangh fuqv oc lengc waangc jauv tien lueiz zuqv lueiz lengc daaih waangc liz gaax mbeng dangv mbeng dengh daaih waangc korngx hiv yongh zengx daauv guaangh oc qienx longx jaa jiv waangc muv niangh niangh waangc nzoqc tien ziangx waangc nzoqc diqc ziangx youc cie daapc cie fuqv hiv siev meiv jiem sienh hongc sienh siou sienh oc baac gaaix kaav gaaix daaih waangc yietc horngh seng zungv mbe duqv yongh hoc duqv lorh yongh hoc yietc mengh longc nziqc nyeic gaax ndaav nziqc dongh tengx se mbe ndaauv siang oc dengv ciemx oc ndaauv ciemx ndaauv yaac duonx mbe saanc yaac duonx ciemx mueiz yaac heuc guaix yaac heuc hieh saanc mbe duonx guaix oc hieh saanc oc luqc sienx zuqc gorx guaix sienx zuqc aav ndaanx cienh nienh maanc doic oc baav cienh oc lienc Yaac njaaux gaax saan mbeix qienx lienc aqv, mbeix ndaaux nzuonx. Zongc njaaux siang seng oc, zorqv zengx oc, maengx biux maengx aapv zoih mbeix nyunc wangc ndienx wuonh sic daaih sorv zong guanh oc, saaux hoc doic qienx lienc aqv, mbeix ndaaux nzuonx. Aapv haaix youh gorx zinx zueiz hnaangx huv hetc. Weic lorz leiz guoqv nguaaiv liz haaix gaaix saan mengh yungz nzoih tuv dic oc, yungz hiuv aqv, guv mborqv feix saan daaih ziqv daaih liz sienx guv laengz ndaanx tuv dic baav zaax oc, lorngx guonx cuonx ndaaux tuv dic cuotv gengh loz nyienx jiemx gaah taaix suiv gorx waangh saanx tongx. Sen ziuh suiv ziuh ndaangc zengh muoc zengh duqv muoc zic zengx. Yietc ndiuh gorngv sueiv oc, daaih siec oc, lengx saanx. Yietc horngh se zoux mbeix duqv yongh oc, hoc duqv lorh yongh hoc yietc maengx. Ndongc nzic nyeic gaax ndaaiv nzic cai gaaih mengh sic dongh tengx. Ndaaux siang oc, la'dengx qiemx oc, ndaaux qiemx ndaaux yaac duonx mbeix saanh yaac duonx qiemx mueiz yaac heuc guaav yaac heuc. Hieh saanh mbeix duonx gueix hieh saanh aac luqc. Sienx zuqc gorx gueix, sienx zuqc aac ndaanx. Ciev nienh maanc doic oc, baav qienh oc, lienx. Maengc tien diev duonx maanc cienh oc, nienx. Yaac se mbeix yaac yaauc gaax saanh mbeix saanh baac sengx qienh lienh nguaaiv guaix longx nyanc oc, dengx. Qienh lienh nguaaiv guaix mbeix gaax saanh mbeix ndaaux nzuonx zongc yaauc siang seng zorqv zengx oc, maengx. Biux mengh aapv zoih mbeix nyunc wangc aac ndienx. Wuonh sic daaih sorv zong guanh saaux. Hoc doic qienh lienh mbeix weih ndaaux nzuonx aqv haaix youh gorx zinx zueiz hnaangx huv hetc. Nyiemv aac buonc aac buonc, weic mbaangc faaux dangx yietc ndongc gaax ziqv jiem nyienv aac jiem sic. Yaac se gorx deix sic ziex guaav saauv sic nyanc, guaav hnaangx naamh nziv ziouc se faaux siou. Sic zongh maah sic ziex guaav hnaangx daaih naamh siou ni gaax muonh ndaaux siangx. Weic lorz zinh ziex ih lorz sanh weic sienh zuqv gaax sienh mbeix sai zoiv yangh gen siqv siangx suqv qiex baac minc. Mbic mbaanc yaac se heuc leiz faanx corc caeqv gaaiv mengc tien. Diex duonx oc, nguaaiv guaix ciang sanh, yaauc ndoqc muc ndoqc ciang sanh. Hieh sanh gueix lu sienx zuqv aac kuei ndaanh weic lorz loz ciang mbeix joux naamh, joux ninh joux hengh joux waac joux bienh, joux zeiv oc joux dangh, fong songv orn huv ndoqc ciang mbeix ceng zorc ninh nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv faanx oc ndaanx. Yaac se seng doz zong guon aac ndian nyic seng lorqc maah oc, doz weic ndaaux hic cie mbeix hic maah saan gueix oc, gorngv zoux seng oc, sorngx sorngx nzoih gorngv aac lamz, zoux seng sorngx sorngx nzoih haac gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv faanx oc ndaanx dengv cie oc ndaaux, saax ciang muonh nguaaic eix zaamv nziex oc saan huv hetc. I laanh yie mbuo mueiz ga'naaiv daaih, lo lo lo, ih daaih njiemv mingh yie faaux naaiv mbuo deix ih daaih cuotv wuov, mbuo ih daaih cuotv wuov nor ih daaih cuotv naaiv laaix. Tập thể dục. Ndiangx-normh aqv, jangx yie gorngv jienv naaiv, mbuo ganh lorz ndiangx-normh. Mbuo ganh auv ndau ndiangx-normh daaih tiuv, mbuo ganh dorh. Mbuo ganh, mbuo ganh zorng, mbuo ganh auv ndiangx-normh zorng oc. Wuov dauh wuov ninh, wuov dauh wuov longc zeiv yie zoux biangh aqv. Wuov dauh nzangc wuov mbuo ganh auv ndiangx-normh daaih tiuv mbuo ganh, taux loh mbuo ganh duqv zaux ndiqv. Bouh fai gu'nguaaic hnangv. Mbuo maiv daaih mborqv yaac lorh deix maiv nyanc leiz. Mueiz mborqv yie, yie mborqv mueiz naaiv nor mbae. An jienv laaix. Nzunc naaiv zoih nzaaux deix ga'naaiv an jienv. Ninh gaengh zuoqc, ei laaix gaengh zuoqc wuonh tiam.